Christianity is not a solo project. Mae lot o'n hoff artistiaid ni, o Paul McCartney i Liam Gallagher. Maen nhw gyd wedi mentro gyda'i solo projects, yn dydyn? Ac cystal yw i ymdrechion personol nhw, cystal yw'r solo projects, does dim byd cweit fel y magic o pan oedden nhw yn y band. 3 blynedd yn ôl eisiau weld Liam Gallagher, fel nes ti hefyd, Nicola. Ac cystal oedd hwnna, a wnaethon ni fwynhau yn trip ni Manceinion i weld Liam Gallagher. Oedd just dim byd yn dod agos i weld Oasis yn dod nôl at ei gilydd yng Nghaerdydd nôl na'r haf. Dyna pryd dath ei gyd nôl yn fyw. A mae tuedd gyda ni fod yr un peth gyda y ffydd Cristnogaeth. Da ni'n meddwl, fi a Iesu a fi, da ni'n o reit efo'n gilydd. Dwi'n cymryd i ffwr y pwysigrwydd i ni gyd gael perthynas bersonol da efo Iesu. Ond dim ond wrth i ni ddod at yn gilydd ar eglwys, mae e'n dod yn fyw.